Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Educational Institution online platform or torfóttun onorár loi Rohingya cóñço kaida kitabor 6 nombor sobok oforor 2 nombor part loire házir. Yáni yar agor part mazé sailam de ofor loire añára cóñçor mazé lagai dile kengori abas neilibo yían sailam. Tóile e oforore añára cóñçor mazé abas dile kengori neilibo de yían zano de óile onorá incállah iín ore yó zani fariba. Ar iín ore cúndor gorí buzíte sóo de óile video gán no tani saile incállah hámaka lekár dó fora ar maánire buzí fariba. Zará ze zendú cíkor, héen zodi ki last forzonto cíki faijjó de óile incállah onorá zibá Rohingya National Education Board asé íbar torfóttun beggún hásil gorí fariba, certificate ar kitab wagaira ókkol. Tóile añí agottú ekbar fori diyum, yar bade lekáre deháiyum. Bismillahir Rahmanir Rahim. 6 nombor sobok ofor. Ofor zibá asé, ibá loire 2 nombor part. Mani ibá loire lofz ókkol, word ókkol banai diya. Lekó ar foró. La efor le, ka ofor hár bai ko, lekó. A ofor ra ar, fa ofor fo, ra ofor théla ro, foró. Lekó ar foró. Iín leká foribo, forá foribo. Iín zodi onorá leká forá no goró de óile, video saiyóre onoráttu honó faida no óibo. Hétolla video saibar fúañti fúañti practice goriba, incállah kamiyab óiba. Rohingya zuban cíkir de zehón bibinno ham gorá zar. Cúrut asé de boro, ba ofor bo, ra ofor ro, boro. Boro mani fan boro asé de, e fan borore hoó, ar Bangla asé de boro dhoóñrore hoó de eriya. Kintu añára dhoóñr hoó de borore, Rohingya hotát. Yar bade asé de holi, ha ofor ho, la ifor li, holi. Holi mani fúnor holi zibá asé, holi ibá. Yar bade asé de dola, da ofor do, la afor la, dola. Dola mani óile meçir dola zibá asé, eilla hañyor dola, fiça mani hañyor dola asé de, iínoré hoó. Yar bade asé de zano, za afor za, na ofor no, zano. Zano mani yián zano, uán zano. Mani eçé video lamba ói zaibo hísabe mani iínor hokkán hokkán mani táikte fari onorá iín tani loiba. Kiyólla Rohingya hotá beggún mani zaniba onorá. Yar bade asé de neço, na efor ne, ra ofor ro, neço mani neço niriya. Yar bade asé de ruo, ra ufor ru, wa ofor wo, ruo. Ruo mani sara, dán ruo, sara ruo, ful gas ruo, bibinno ruo zibá asé ibáre hoó de. Yar bade asé de milo, ma ifor mi, la ofor lo, milo. Milo mani ekzon ekzon loi mile de ibáre. Yar bade asé de goru, ga ofor go, ra ufor ru, goru. Goru mani gorure hoó. Yar bade asé de koza, ka ofor ko, za afor za, koza. Koza mani nomaz koza ói zagói, nomaz koza gorí fore, ei kozare hoó de, ham ekkán thaimor no gorí ar thaimot gorí ibáre hoó de koza. Yar bade asé de baso, ba afor ba, sa ofor so, baso. Baso mani musibotottú baso. Bade asé de tole, ta ofor to, la efor le, tole mani tole eriya nise, nise hoó de Bangla hotár mazé tole, añára tole hoi. Yar bade asé de mago, ma afor ma, ga ofor go, mago, Allattú mago, dua mago, e mage de ibáre hoó de eriya. Toi acá gorí onorá engori fori faiba, abas kiliyar nela félaiba, ehón saiyum de lekáre kengori lekíba yían saiyum, video gán no tani saiba buli acá gorí. Cúruttu asé de boro. Borore lekíte yián de cúru goríbo, yó ba loi diya, ba mazé ofor diba engori diya. Ba ofor bo. Yar bade ra. Ra ofor ro, boro. Tóile duni hórof mazé ofor aiccé diya. Yián de no bazile engori baza diya foribo diya. Boro. Onorá dekkón eçé guáñya guáñya kini kini zaga ekkán háli asé diya. Yián kiyólla asé de hoilé, añí lekíbar somot ekkán gorí engori tuli di diya tolla. Onorá zodi ki ikkán no tulire ikkán nise namaile, zaga ekkán háli tákibo, lekká cúndor no óibo. Boro. Boro mani dhoóñrore hoó de eriya. Boro mani hoó de eriya. Boro. Yar bade asé de holi. Ibá ha lekí diya. Ha ofor ho. La ifor li. La ifor li. Holi. No bazile engori baza diba. Holi. Holi bade asé de dola. Dolare lekíte agottú da lo foribo. Engori diba. Da ofor do. La afor la. Dola. Tóile ofor ibá dar ibár uore mikká uthí no faribo bec. Dola. Dola bade asé de zano. Zare lekí de yián de cúru gora óibo, fura. Ennan ikká aiyóre tóbade uore mikká tuli, engori za lekí de. Za afor za, na ofor no, zano. Engori lekíba, zano. Zano bade asé de neço. Na efor ne, Ra ofor ro. Rare lekíte ekkán duro gorí leká foribó, engorí ekká di zai faribá na. Ra ofor ro. Neço. Neço bade asé de ruo. Ra ufor ru. Wa ofor wo. Ruo. Ruo bade milo. Ma ifor mi. La ofor lo. Milo. Ibá oforor part de tollai, eçé ofor hámaká uggúa horof mazé ofor táke, ar uggúa mazé zibá mone ibá efer diya. Milo. Milo bade asé de goru. Goru lekíte agottú ga leká foribó, ga lekí, gar ofor, ga mazé ofor dile go, ga mazé ofor dile go, hé mazé goru. Ru hoite ra ufor ru. Ufor. Goru. Engorí lekí. Yar asé de koza. Kozare lekí de ende cúru goriba. Agottú ka lo foribó. Ka mazé ofor din diya. Ka ofor ko. Ebade za. Zare lekí de ende cúru gora foribó. Za afor za. Koza. Koza óiye. Ebade asé de baso. Ba afor ba. Sa, sare lekí de ende cúru gora foribó. Sa ofor so. Baso. Baso bade asé de tole. Ta ofor to. La efor le. Tole. Tole bade asé de mago. Ma afor ma. Ga ofor go. Mago. Engorí lekíba. Tóile lekáre endilla gorí gorí sai félaiba. Eçé ehón zendilla gorí lekí, héndilla gorí gorí onora lekár practice ó goríba, ar foráiyo thík bábe gorí féla foribó. Iín óilde ofor lagai di diyóre lofzó yáni word ókkol banai de. Iín bade onorattú baáttu yó oinno word ókkol banai zana foribó. Eçé ehón beci word no de. Aró bibinno hotá ókkol onora banai faribá. Ar video beci beci share goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.